Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Nouvo prozedlwa lo lasirans ki pe ganny propoze pe met en kantite lanfaz lo proteksyon konsomater e osi lasirans obligatwar. Permi travay i ankor en gran konsern pour bann gran lotel, sa in resorti dan premye forum tourizm pour sa lannen pour gran e mwayen lotel. 133 etidyan i resevwar zot sertifika apre ki zot in konplet formasyon kot Lenstiti Guy Morel lannen pase. Bann Digwa pou kapab aste komodite STC kot laboutik Linyon a en pri afordab. Zofisye rezyonal lo sirveyans lapes dan Losean Endyen i zwenn isi Sesel pour diskit lo kolaborasyon ant bann pei konsernen. Nou pas lo bann detay. Nouvo prozedlwa lo lasirans ki pe ganny propoze pe met en kantite lanfaz lo proteksyon konsomater e osi lasirans obligatwar. Konsey Minis ti semenn pase donn son laprouvasyon pour ki Lotorite Servis Finansyel, FSA, i vin avek en nouvo lalwa lasirans pour moderniz sa sekter e fer li anliny avek bann bon pratik enternasyonal. An se moman dan pei i annan kat lakonpannyen lasirans. Zot ofer bann servis parey lasirans zeneral lo loto, lakaz ek bato, e osi lasirans lavi ek lezot servis. Lalwa ki konsern lasirans i date depi 2008, e gouvernman atraver Lotorite Servis Finansyel, FSA, pe an se moman propoz en prozedlwa ki pou moderniz sa servis e met li anliny avek bann meyer pratik ki International Association of Insurance Supervisors in etabli. FSA i dir ki sa nouvo lalwa ki pe entrodwir in ganny fer an etrwat kolaborasyon avek diferan partner dan sa lendistri e i ekspekte anmenn plizyer benefis. Sa nouvo lalwa ki nou pe met an plas i pou facilitate biznes an zeneral pour bann insurers, ki zot kapab ofer bann servis ki reponn bann demann bann kliyantel out there. Nou pa ekspekte ki pou annan en logmantasyon kot i konsern bann premium, bann polisi, akoz bokou sa bann requirements i already an plas la e ti pe ganny abide e comply with. Zis ti mank sa lankadreman legal ki mannyer sa i sipoze pe ganny regilarize. Alors nou pa ekspekte ki pou annan okenn kou an term premium ki pou ogmante, me par kont i pou kapab facilitate bann diferan policy holders e osi bann biznes menm zot. I bon note ki pou annan bann nouvo prodwi as well ki bann lakonpannyen lasirans pou kapab ofer, ki nou pe met bann clear provision ase kler dan lalwa, kalite prodwi e ki kalite sekter ki pou kapab ganny kouver. FSA i dir enn bann nouvo mezir ki'n ganny entrodwir ki pou benefisye bann kliyan ki ti manke dan sa vye lalwa i proteksyon konsomater. FSA i dir sa i en provizyon ki ti pe travay lo la byen avan lensidan leksplozyon Providence le 7 Desanm 2023 ki ti andomaz plizyer propriyete. Ler ou annan en asset, en asset i keksoz ki valer pour ou, so ou bezwen fer sa a nenport moman ou safeguard li from okenn risk. Nou war pour dir dimoun, i annan endividi, i annan lakonpannyen pa ti pe met sa en lenportans pour zot, kot bokou fwa zot pa ti pe pran sa lasirans ki ti bezwen, or zot pa ti pe met li, donn li son valer, ler zot pran en kontra lasirans, zot pa ti pe met li son valer ki devret. Ti annan bokou what we call underinsurance, ki malerezman ler in ariv le 7 Desanm, nou war zot dan en pozisyon ki zot pa'n gannyen sa rekour ki zot ti bezwen. So FSA konman lotorite, e dan son manda, i war li enportan ki going forward, konmansman, en legzersis ki nou ti konmanse depi late last year, depi lannen pase, selman as part of nou manda, ki nou anvi enforce in terms of ledikasyon, awareness, in terms of why it is important pour en endividi, lakonpannyen, nouvo biznes pran lasirans. E dan sa nouvo lalwa, sa i en keksoz ki nou vreman, vreman pe advocate lo la. Sa prozedlwa i osi adres plizyer defayans teknik dan sa lendistri lasirans. Prensipalman, nou'n revwar bann lenterpretasyon, bann definisyon dan sekter lasirans. Nou'n entrodwir bann nouvo provizyon kot i konsern bann administrative penalties e pouvwar lo kote lotorite. Nou'n met an plas bann mezir kontrol e risk management ki ti manke dan lalwa oparavan. Nou'n osi revwar bann licensing procedures, ki mannyer bann dokiman, ki mannyer bann license i ganny donnen, e osi lekel e kategori biznes e sekter e kalite prodwi lasirans ki nou pe entrodwir. Osi nou'n revwar bann mezir kontrol entern, bann diferan licenses. Nou'n osi revwar bann capital ek solvency requirement. Sa i pou fer sir ki bann lakonpannyen lasirans zot ase solvent e annan kapital pou kapab operate, pey bann diferan prodwi e bann diferan konsomater. Nou'n osi revwar kwa ki bann biznes i kapab fer e kwa ki pa kapab fer. Sa i an relasyon avek fronting e osi composite insurance business, prensipalman bann diferan biznes ki kapab fer general ek life insurance ansanm. So sa nou'n revwar pou fer li anliny avek bann best practices out there. Sa prozedlwa, enn fwa in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal, i pou pran lefe en an pli tar pou permet bann partner dan sa lendistri ase letan pou fer sa tranzisyon dan sa lalwa ki'n ganny met azour. Bann lakonpannyen lasirans ki nou'n kontakte pou donn zot reaksyon lo sa prozedlwa, i dir i ankor tro boner pou donn en pwennvi, lefet ki zot pa ankor fini analiz bann pwen ki'n ganny propoze. General managers dan bann gran e mwayen lotel i ankor pe fer fas avek defi konsernan permi travay. Sa in resorti dan premye forum tourizm pour sa lannen ki Departman Tourizm in fer yer avek bann responsab gran e mwayen lotel. Bi sa forum tourizm ti pou donn en mizazour bann general manager e propriyeter lotel lo bann nouvo devlopman ki pe arive dan lendistri tourizm, tel ki bann vol enternasyonal, klasifikasyon lotel, linisyativ kiltirel, kiosk lo lans e levennman sportif. An plis, pour sa bann responsab lotel partaz defi ki zot fer fas avek. Pour ganny permi travay i en konsern ki zot in met a latansyon Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde. You would have been given a GOP for a certain post, I don't know, that was not available at that time. You've been given a GOP for a couple of years. I think employment then would want to go back and verify that the shortage still exists and that you've still not managed to replace that person. Or if it was a question, a GOP given, and there was a condition that somebody was going to be to understudy, they would want to ascertain that that understudy is still not ready to take over. So there's that bit that they need to do at the back, but then the manual process also, I think, hampers, delays the process. Direkter lotel Le Duc de Praslin, Robert Payet, i dir ki louvertir plis lotel i anmenn serten defi pour retenir travayer ki kalifye. Ou annan bon staff, ou per ale. I en challenge, nek staff i vin around, kliyan, ou train ou staff, apre ou staff i ale. Akoz nou napa ase staff. La mon'n vwar pour dir i annan en nouvo direksyon dan SHTA. So hopefully, nou ava kapab prodwir en pe plis Seselwa pour kapab ranpli sa pos. Parski nou napa ase Seselwa pour ranpli sa pos. E pour fer en lotel marse, sirtou en lotel o nivo, i malere, nou napa skilled enough Seselwa pour marse. E lanplwa i bezwen realize pour dir ou pa kapab pran nenport ki dan lotel pour travay. Si ou anvi standar, tenir standar, i en job ki demann skill, i en job ki demann leksperyans. Sekreter prensipal pour tourizm, Sherine Francis, i eksplike ki Departman Lanplwa pe fer leneseser pour rezoud sitiasyon permi travay avek bann lotel. Nou'n ganny rasirans avek Departman Lanplwa pour dir i annan travay ki zot pe fer lo zot kote, par egzanp, pour digitalize zot prosedir, laplikasyon pour foreign work permit. E i annan de trwa positive update ki pe fer, me selman, as and when sa bann travay i konplete, zot pou kominike. Me selman nou pran kont, nou konnen pour dir wi, i annan bann propriyete ki annan defi, sirtou pour ganny permi travay pour zot bann foreign workers. Pandan sa forum, Departman Tourizm ti osi fer resorti ki in annan 54 682 viziter ki'n vin Sesel depi komansman sa lannen ziska le 23 Fevriye, konpare avek 58 100 pandan menm peryod lannen pase. In annan en logmantasyon dan kantite viziter ki'n vin par bato olye avyon. Prosen forum tourizm i ekspekte fer pandan dernyen kar lannen. Lakonpannyen STC in siny en lagreman avek Linyon Estate La Digue pour ede fer pri komodite vin pli rezonnab lo sa zil e redwir pri prodwi debaz ki STC i vann. STC fer provizyon pour anmenn bann komodite debaz lo La Digue, parey diri, delwil, ponmdeter, zis pour mansyonn enn de. STC ti pe vann son prodwi an gro avek bann marsan e manm piblik lo La Digue kot zot warehouse La Passe. Zisteman pour ki STC i kontinyen delivre bann prodwi afordab e kalite avek konsomater, zot in siny en lagreman avek L'Union Estate. Sa lagreman i fer ki STC pou fourni laboutik L'Union avek sa bann komodite de baz a en pri afordab. Tou bann komodite de baz ki nou deza pe anvoy lo La Digue, nou ki nou pe absorb sa pri transportasyon. Savedir bann lezot retail shop, zot annan akse avek sa bann komodite, me selman malerezman, nou pa kapab dikte pri ek zot, konbyen zot pou vann bann komodite. So this is why ki nou reach out avek L'Union pour nou annan en partenarya, e nou konnen L'Union being en SOE gouvernman, ki zot osi zot annan en manda pour ede lo La Digue, e dan sa bi nou travay ansanm pour nou come up avek en partenarya ki Digwa i a benefisye lo sa bann prodwi ki nou, nou pou fer ariv kot L'Union, e ki nou, nou bear sa cost transportasyon. Zot pou plas zot order direk ek Mahé, e nou, nou prepar tou zot consignment, nou ship dan en sel container. E zot zis zot kolekte, e zot met dan zot laboutik. Sef Egzekitif L'Union Estate, Loncy Micock, in dir ki sa lagreman pou benefisye bann zabitan lo La Digue, e sa i ava ede pour amelyor pri lavi Digwaz. Parey ou kapab konnen pour dir isi La Digue, nou depan lo Mahé. So, everything has to come from Mahé. E letan i ariv isi La Digue, pri komodite, laplipar letan i triple. So, avek sa MOU ek STC, at least serten komodite garanti pour dir, pou baze lo en pri afordab, ki just e across the board. Pou napa sa zafer nou pou met en markup, nou pou fer isi, nou pou fer laba. Apard rediksyon dan pri komodite de baz, STC i annan plan pour ogmant stok bann materyo konstriksyon. Pri konstriksyon osi, i annan bokou issues lo La Digue. E dan bann mwan ki vini, nou pe ekspekte agrandi nou langar lo La Digue pour nou kapab stockhold plis materyo konstriksyon. E nou ekspekte ki sa i ava ede kontribye pour sey redwir en pe. I pa pou desann konpletman akoz i annan bann lezot fakter parey bann aggregates ki nou, nou pa provide. Me selman sa i pou vreman, mon krwar, ede sey abes en pe pri konstriksyon lo La Digue. Konsomater i aprezan kapab aste tou sa bann prodwi ki'n fini ganny mete dan laboutik L'Union Estate. 133 etidyan in konplet zot formasyon kot lenstitisyon Guy Morel pour lannen 2024. Zot in resevwar zot sertifika dan en seremoni ki'n fer yer apremidi dan auditorium Liniversite Sesel Anse Royale. Sa 133 etidyan in swiv diferan kour kot Lenstiti Guy Morel, tel ki diplonm dan zesyon resours imen, biznes, diplonm ACCA, sa i dan finans e kontabilite. Nicolette Barray, en etidyan ki'n swiv kour zesyon resours imen depi 2021 kot sa lenstitisyon, e i osi ganyan Stronger Together Award. Nicolette i eksplike ki mannyer sa formasyon pou benefisye li dan son karyer. Fransman, mon pa ni ti pe ekspekte, akoz i pa en parkour ki mon pou dir, mon pa pou dir difisil, me selman i en pe challenging, sirtou dan final year, ti en pe pli hectic. Mon'n move mon karyer, mon'n al dan HR parey mon'n study. So, dan lefitir, most probably, mon devlope dan mon karyer, obviously, e pli tar nou a gete si nou pou kontinyen mon studies lo en pli o nivo. Bagaz ki ou gannyen kot Guy Morel i relevan avek sa field, e i vo lapenn, ou kapab increase ou skills. Parmi sa 133 etidyan, i annan 11 ki'n osi resevwar sertifika rekonesans pour zot travay eksepsyonnel dan zot kour respektif. Alessandro Pool Charlette i enn parmi. Li i en etidyan ki'n swiv kontabilite ACCA ek biznes, ki ekivalan en bachelor's degree rekonnet par SQAC. Mon ti konpletman 9yenm papye an Zen 2024, e la ozordi mon graduate, e deswit mon ti konmans mon strategic level, e sa i annan sa remaining four pour vin en chartered accountant, e mon ti konplet de, mon ti pas de an Desanm, e la i annan enn pour mon fer an Mars, i annan enn an Zen, avan mon kapab qualify pour vin en chartered accountant. Depi letan mon ti pe fini SBSA, mon ti graduate avek en diploma in accounting and finance. E mon ti ganny full scholarship pour mon al deor. E mon ti plito swazir pour mon reste isi, pour mon fer mon ACCA. Akoz ACCA i diferan avek en degre, e si letan ou fini, ou vin en chartered accountant, e i en UK body, e i recognized worldwide. So, mon anvi pran sa sans pour mon vin Guy Morel. Executive Director Award i en lot pri dedye pour sa etidyan ki'n ganny admire pour son volonte pour envestir dan son devlopman profesyonnel malgre difikilte ki'n fer fas avek. Sa pri in al pour Durance Stravens. Ganny Executive Director's Award, apre mon pe fer ACCA Diploma in Accounting and Finance. Me ou pe santi ou, eski ou ti ekspekte ki ou ti pou ganny sa pri? Parey en sok konmsi, se vreman very proud of myself. Apre, mon very appreciative of bann dimoun ki'n met mwan dan sa prize. I pa ti tro fasil, akoz mon pe fer preski tou keksoz lo mon menm, apre mon pe al travay an menm tan. Selman, I made it. En pti mo motivasyon pour lezot dimoun ki ti a voudre zwenn sa lenstitisyon. Zis met tou konfyans dan Bondye, apre reste pozitiv, apre interakte ek bann dimoun around, i ed ou konmsi pour annan a lot of friends ki kapab siport ou. Nou kontinyen avek nou nouvel. Plan rezyonal sirveyans lapes dan Losean Endyen in organiz son trwazyenm edisyon konferans ministeryel pour lapes isi Sesel, avek bi revwar zot lakonplisman e regard nouvo loptik pour en meyer lavenir. Sa konferans ti fer yer kot lotel Eden Bleu. Apre 18 an legzistans, Plan Rezyonal de Sirveyans de Pes, PRSP, in zwenn Sesel. Sa komite i konpri bann diferan pei dan Losean Endyen ki'n zwenn ansanm pour revwar e kontinyelman donn led pour konbat lapes ilegal dan Losean Endyen. Tenm ki'n swazir pour sa trwazyenm konferans ministeryel pour lapes se Assurer l'avenir de la pêche grâce à un engagement institutionnel. Le plan régional de surveillance de pêche est un mécanisme régional, un programme régional de lutte contre la pêche INN à travers donc des mesures préventives et dissuasives. Ce mécanisme qui est porté par la Commission de l'océan Indien a été toujours sous le financement et l'appui technique de nos partenaires techniques financiers, en l'occurrence l'Union européenne, depuis son mise en place en 2007, à travers des projets tels que le projet Smartfish. Actuellement, c'est le projet Ecofish qui appelle son appui, et à travers DG MARE. Tous ces projets sont sous le financement de l'Union européenne. Msye Maminanya in osi dir ki zot anvizaze etabli bann nouvo stratezi ki pou ede avek bann aksyon ilegal ki pe pase dan Losean Endyen. Un mécanisme qui réaffirme l'appropriation par les États participants par rapport à ce mécanisme régional, d'où la nécessité d'un engagement institutionnel en vue de la création de ce centre. Par rapport à ce centre, au début, PRSP a été assimilé comme un mécanisme qui favorise la lutte contre la pêche INN à travers seulement des patrouilles régionales, à travers les patrouilles en mer, les patrouilles aériennes, et également les échanges d'informations. Minis Jean-François Ferrari, li, in dir ki PRSP i zwe en gran rol Sesel, vi ki sa bann aksyon ilegal tel ki piratri ek lapes ilegal in vin tre aktiv dan zone ekonomik eksklizif Sesel. Sesel i enn bann pti pei dan larezyon ki annan serten mwayen, serten mwayen militer, serten mwayen sirveyans, ki nou rekonnet ki nou bezwen met sa bann mwayen a dispozisyon tou bann manm ki bezwen. Donk, se sa lide mityaliz tou nou bann resours. Nou, nou anvi met nou bann resours militer, nou bann resours gard lakot, e lezot pei ava met en pe resours finansye, lezot pei ava met en pe resours administratif, konmsi pour nou gete ki mannyer, ler nou Sesel, nou fer bann patrouy, sirveyans, rekonesans, nou kapab ganny en pe soulazman finansye. Donk se pour sa ki enportan ki nou dan sa relasyon. Ti konmans avek senk manm, manm Komisyon Losean Endyen, e la i annan nef partisipan, pei ki pe partisipe. Donk in grandi. Sef delegasyon korperasyon Linyon Eropeen, José Troncoso Pereira, i koz lo sekirite maritim ki sa konferans in met lanfaz lo la. C'est deux éléments qui sont uniques et qu'on doit les faire travailler ensemble. Tout ce qui est lapes ilegal et sécurité maritime, on est en train de mettre ensemble des questions qui répondent à des crimes ou à des actes illégaux. Alors, dans la sécurité maritime, on a des patrouilles aussi pour éviter tout type de trafic, la piraterie et la pêche illégale. Et dans le programme PRSP, on fait la même chose. Alors voilà, on essaye en même temps travailler avec nos partenaires dans ces deux grands secteurs et en même temps essayer de mutualiser pour avoir un impact plus grand dans ces deux domaines. Par rapport à l'amitié entre les États de l'océan Indien et l'Union européenne, je pense ça vient de très loin. On prévoit, si tous les conditions sont en place, de continuer à appuyer le secteur de la pêche et le PRSP plus concrètement à travers plusieurs actions. Minis Ferrari i dir ki PRSP, gouvernman Sesel, ansanm avek Linyon Eropeen, pe kontinyelman travay ansanm pour elimin bann tel aksyon ilegal ki'n vin en fleo dan larezyon. Lasosyasyon Cancer Concern lo Praslin i dir zot satisfe ki keksoz pe bouz devan pour annan en lospis ki pou deservi bann pasyan Praslin avek La Digue. Vandredi pase, apre ki Prezidan Ramkalawan ti termin son miting avek bann zofisye lasante Praslin, li avek Minis pour Lasante, Peggy Vidot, avek Chairman Lasosyasyon Cancer Concern pour Praslin, Diak Tasiana Juniorville, ti vizit landrwa kot pou fer sa lospis dan en bout batiman akote lopital Baie Ste Anne. Pour le moman, se bann zofisye lasante lanvironnman ki dan sa bout batiman, akoz zot batiman pour zot menm, lot kote semen, i anba renovasyon. Enn fwa ki zot bouze, travay pou konmanse pour transform bann lofis an en lospis. Nou pou bezwen en draftsman, kot i pou annan separasyon ki nou pou bezwen fer pour kapab donn bann diferan lasanm. Nou pe mazinen ki nou kapab fer kat lasanm. Once ki petet en dimoun, en pasyan i ganny met dan hospice, fanmir osi bezwen pran son responsabilite. I bezwen la pour son fanmir, ki kapab kontinyen care pour son fanmir la, e pa zis kit sa pasyan la, e ti a profite osi pour dir mersi tou nou bann manm ki'n toultan reste fidel, tou nou bann sponsors, e osi nou komite ki vreman devoue. De reprezantan sorti kot Lasosyasyon Parlmanter Commonwealth in dan pei sa semenn pour fer en evalyasyon lo sistenm Lasanble Nasyonal an zeneral dan son fonksyon pour deservi son rol anver piblik. Jack Hardcastle ek Fathimath Niroosha in rankontre bann manm sekretarya Lasanble, osi byen ki bann MNA, reprezantan medya, biro Komisyon Eleksyon, Komisyon Drwa Imen, Ombudsman e reprezantan sosyete sivil, parmi lezot. Sa evalyasyon se pour vwar si sistenm lezislatif Sesel i anliny avek standar lademokrasi enternasyonal e idantifye kote ki devret annan reform. Sa de reprezantan Lasosyasyon Parlmanter Commonwealth in vin isi lo lenvitasyon Lasanble Nasyonal. Annan en expert an deor ki vin avek nou pour fer sa evalyasyon, i anmenn plis lobzektivite. I pa depan zis lo nou pour gete ki nou annan, e apre osi i pli byen plase pour li konpar sa ki nou, nou annan avek lezot lenstitisyon parlmanter dan lezot pei. In rankontre preski tou konponan Lasanble Nasyonal li menm. I enportan pour zot ganny sa pwennvi zeneral sorti dan diferan kote, dan diferan unit. Lo kote bann manm, lo kote bann leaders, lo kote staff, i enportan pour zot ganny tou sa etandi lopinyon lo Lasanble. E osi, zot in ganny sans rankontre dimoun an deor, e sa osi, mon sipoze, in ed zot pour zot kapab annan en fason evalye Lasanble. E i annan bann rekomandasyon ki zot fer apre sa bann vizit, parey sa bann rankont? Wi, i pou annan rekomandasyon, me prensipalman, sa assessment, sa evalyasyon, i fer ansanm avek Lasanble, e se Lasanble ki annan ownership. Sa, zot pou donn nou zot feedback, E dan zot feedback, byensir, i pou annan serten rekomandasyon. E dan bann diskisyon ki nou'n fer, nou osi, nou'n met nou pwennvi lo kisisa ki devre sanze, kisisa ki kapab amelyore avek servis Lasanble, avek performans Lasanble. E tousala zot pou enkorpore e zot pou donn nou feedback lo la. Dan en sans, sa ki zot donn nou, i prensipalman sa ki nou'n evalye nou menm ansanm avek zot, ki zot remet li dan en rapor ki nou kapab servi pour nou baz okenn desizyon pour kisa ki nou kapab devlope, sanze, amelyore. E se la osi ki nou pou termin bilten pour ozordi swar. Se Henrico ki pou prezant bilten sports dan en pti moman. Mersi pour swiv.